Sambil menyusuri jalan-jalan Jogja yang sepi, yang di kala pagi pula, aku ingin membacakan puisi yang recommended banget untuk dibaca dari sebuah buku, judulnya Variasi Kebahagiaan dan Beberapa Roman. Buku puisi karya Ganjar Sudibyo. Sebenarnya ini syahdu banget ya, apalagi saat pagi-pagi seperti ini, sepi, jalanan sepi, terus juga masih segar, hawanya juga masih murni. Uh, dari Jogja di kala pagi, aku akan membacakan sebuah puisi. Menyusur batas pinggir kota sebelum hari tuntas senja, kita hanya berbekal sedikit pendar cahaya dan sedikit kekuatan bagi sepasang kaki yang kulit jari-jarinya mulai terkelupas oleh silih musim-musim, oleh cita-cita diri yang sublim. Tapi sebagian jiwamu tahan benar, teguh melepas dan menerima, sepanjang kamu beri kesempatan kepada jarak yang lebih beriman daripada waktu yang kutanam. Tapi aku tak ingin lekas diburu cemburu sebelum segenap semesta menuntun kita jadi pekarangan subur dengan krisan warna-warni juga segala yang diberikan alam. Bukankah kita juga dikutuk sebagai bagian orang-orang perindu kebahagiaan? Taruhlah kita sebagai sepasang manusia yang terakhir hidup di planet ini, dalam ancaman gelap dan sekapan banyak jiwa. Lalu kita sungguh tak lagi bisa berjalan jauh. Masihkah kita mengharap bahwa kebahagiaan dibaptis dari kelindan rasa sabar, menanti tegar cahaya pertama kembali? Yang kedua, setelah kita melewati pagi dan berlalunya perasaan susah payah sebab kerja seharian tak tampak memberi apa-apa kecuali sepancaran masa depan yang pernah kita namai bersama perasaan muram. Perayaan kecil di setiap kebahagiaan yang kutebar dalam lautan kecamuk dirimu, hendak ku menjelma ikan-ikan dari tetes nanar mataku yang lama tak memandangmu dari dekat. Sebab ini yang bisa ku buat ketika jiwamu tak sedikit pun bisa kusentuh utuh. Biarpun dadaku bisa menyimpan sunyi gunung, menggapai jiwamu barangkali terlalu agung. Suatu ketika kebahagiaan kembali mengetuk pintu rumah kita tanpa suara dan tanpa bentuk yang jelas, di luar cuaca yang mendara separuh kemarau, separuh hujan, disertai usaha-usaha yang hampir tak berbekas selain paduan detak jantungmu dan aku. Sepertinya kita perlu belajar kepada batu-batu bagaimana membaca ilmu kebahagiaan yang datang dalam rupa lunak air digeraknya takdir. Hendak aku pandangi seluruh masa laluku dengan segenap masa lalumu pun sebaliknya. Lalu kita bersepakat tak mengungsi dari yang berseberangan kini, sebab bertahan seperti makhluk lainnya adalah cara terdekat buat membayar hidup. Kata-katamu yang jauh itu telah kupanggul seperti sedia kala aku mencerna bahasamu yang selalu dingin karena metafora dan gelora untuk jatuh cinta berkali-kali. Masa lalu kita serupa kota-kota yang kita tanggalkan dalam peta perjalanan, namun mereka sebenarnya sungai yang mengaliri kata-kata di pertaruhan nasib. Sebetah apa kita mampu mengasuh cara menggandakan kebahagiaan, memecah suara-suara gelisah masa kini. Beginilah kita bersihadap dengan hujan. Kamu enggan terperangkap dalam kanak-kanak yang kerap menekuri diriku. Hujan kadang merampas ingatan, membikin labirin pada kita masing-masing. Tapi kini, aku memilih merawat kanak-kanak ketika memandang jiwa marah dan pecah. Aku akan menyambutmu sebagai putri kecil pembawa payung sebelum kita sama-sama melemparkan payung itu di luap bibir selokan, bermain-main dengan air jatuh, menyusun warna-warna kebahagiaan yang tak pernah muncul sekalipun dari pertanyaan-pertanyaan tentang kepedihan.
Ia mencari dan mencari, terus mencari dalam diksi terang maupun gelap. Telah ia ramu isi bekal, telah ia simpan padang hijau kekal buat masa depan dan dirimu yang seringkali berhantu ragu. Sekalipun gelap ia menghalau gagu, sekalipun terang ia menghalau malas. Bahkan pencarian adalah jalannya menciptakan ziarah, meneroka diri yang tak habis ujung, menafsir kebahagiaan lewat keputusan-keputusan yang tak pernah mampu disangkal. Kepergian demi kepergiannya adalah pangkal caranya meminang perjumpaan. Kepergian adalah pangkal cara ia patah hati kepada yang bernama kemapanan. Kepergian adalah cara pencariannya memercayai pokok kebahagiaan. Roman dari seberang. Kau pulang, langit mencatat tualang di seberang. Ada sandiwara yang kepadatannya seperti restoran cepat saji di siang hari. Saban yang jauh belum tentu benar kau kenal. Ada beberapa waktu lamanya diperlukan janggal. Bukankah kebenaran itu tak cuma tunggal? Kau tiba penuh selamat, tapi telinga berdengung, suara-suara canggung, perjalanan berkaca tanggung. Kau kemari dengan sedikit susah payah, maka kususun stanza untuk kita. Sebuah rumah kecil, 4 jajar pohon manggis, kalimat sampiran tanpa rima, 2 baris gelap. Bapakmu dulu meminta ibumu, jangan boros di hari ulang tahunmu. Tapi di hari itu kau tarik koper di jalur tak biasa, berangin santer. Barangkali kau acap lupa yang paling dekat, merayu yang paling jauh. Susah payah mendapatimu, jatuh miskin lalu cara menguji saripatimu. Kau cuma percaya remang puisi, puisi menyangkalmu. Kau cuma percaya cahaya muncul di gamang hati, puisi menyangkalmu. Angin timur berhembus, angin barat menahan, segalanya bergerak termasuk diam. Bila mana kemelut tiba, resahkanlah pandangmu ke pintu-pintu berlumur air mata, dupa, minyak suci, atau darah domba jantan. Bila mana keriput waktu bergilir, seimbangkanlah langkahmu dari getir cahaya keramaian. Suara-suara gaok gagak mengusik sepasang jalak dihimpit sungai dan beton. 2 menara 3 kubah yang masih saja tak berubah, semacam langit menjatuhkan mor di latar batu-batu masjid Jame. Selepas Sultan Selangor menebak waktu dan jarak. Aral tak cukup membuatmu mengubah arah setugur gundah. Katakanlah, kuil Sri Maha Mariaman, goyang loncengnya pertanda dewa mengizinkan periuk ditambah. Laparmu daur ulang kata-kata, mengurai dari penjuru diri. Manusia tidak sendirian, manusia tidak kesepian. Berilah aku kiriman angin segar, sebab engkau kunci debar dalam kepalaku. Sampai jelang malam engkau tak berkabar, apapun perihal alamat yang kembar, jalan bercabang dan nasib diambang. Kita tak akan lelap sebelum hari genap, udara memang makin dingin, tapi kita tak jera bahkan membikin daftar ingin makin ketara. Dan kita selalu mengulang ini dengan segenap. Malam terbayang bulan di mabuk lipo, aku menghafal berkali-kali siapa engkau. Tak kudapatkan ekstase, justru askese. Lagu temaramku sayang, disunting pagi sebentar lagi. Kita lama pergi mengurangi mimpi-mimpi sebelum terjadi. Suara orang-orang berbahasa Melayu dan Mandarin seperti berita pagi buta. Nasi lemak tak juga membikin perasaanku lunak tentang seikat cinta dan warna-warni semesta insan yang tunak. Baiknya ku kerjakan semuanya sendiri, atau memang setiap tualang memberi cara untuk memulihkan diri. Tapi cerita-cerita yang kau cerna sejak lahir meneguhkanmu biar jadi seorang diri, berdiri tanpa saudagar atau hamba sahaya.
Nah, itu dia ya, potongan-potongan dari puisi berjudul Variasi Kebahagiaan dan beberapa roman karangan Ganjar Sudibyo. Siapa sih Ganjar Sudibyo ini? Dia itu banyak berkegiatan di Yogyakarta maupun Semarang. Puisi-puisinya tersebar di berbagai media cetak ataupun digital. Tapi kini dia lebih aktif sebagai pekerja buku. Nah, lebih dekat lagi silahkan berkunjung ke akun Instagramnya @ganjar_sudibyo. Nah, itu dia ya, sekilas tentang pembacaan puisi di kala pagi, ditemani dengan embun pagi juga sambil jalan-jalan Jogja yang juga pagi-pagi. Aduh, ini buku yang recommended banget. Kalau kalian pengen, kalian bisa pesan di Krisan Book, ada di Tokopedia, Shopee, dan Bukalapak. Terima kasih sudah menonton. Sampai ketemu di video selanjutnya ya.